Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya menghabarakan, Komisi 1 DPRD Banjarmasin mengevaluasi LKPJ Wali Kota 2021 bersama Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin terkait dengan mall pelayanan publik nang diwacanakan didirikan di Mitra Plaza. Banjarmasin sudah saatnya memiliki mall pelayanan publik agar bisa mempermudah wan memberikan keamanan bagi warga. Komisi 1 DPRD Banjarmasin mengevaluasi LKPJ Wali Kota 2021 bersama Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 5 April 2022. Sekretaris Komisi 1 DPRD Banjarmasin Edi Junaidi SE wayah ditakuni Prima TV mengakui bila ada beberapa kendala yang dilakukan sebagian SKPD nang bermitra dengan komisinya dalam menyelenggarakan LKPJ 2021. Untuk Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin adalah terkait dengan mall pelayanan publik nang diwacanakan didirikan di Mitra Plaza, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin. Menurut politisi Partai Demokrat ini, Banjarmasin sudah saatnya untuk memiliki mall pelayanan publik agar bisa mempermudah wan memberikan keamanan wan kenyamanan bagi warga. Mungkin kalau perizinan yang urgensi sekarang yang akan diupayakan itu masalah pelayanan mall, pelayanan publik yang rencananya akan ada di Mitra Plaza. Karena mengaca dari daerah lain kayak Kota Banjarbaru, Kabupaten Tabalong pun sudah ada, dan kita situ terlambat lah orang itu, mungkin kita perlu mengejar di situ. Sekretaris Dinas Penanaman Modal wan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Banjarmasin Siti Halimah menyatakan sebagian perizinan sudah menggunakan OSS RPA. Namun kendalanya, lantaran aplikasinya milik BKPM, maka pelaku usaha kadang-kadang memiliki kesulitan dalam mempergunakan aplikasi tersebut. Melalui mall pelayanan publik nang diharapkan nantinya, ujar Siti Halimah, akan memberikan kemudahan bagi warga. Jadi di perizinan ini memang sekali aja berizin selama masih usaha itu berjalan, tetapi dari sisi persyaratan yang disyaratkan oleh aplikasi pusat ini cukup berat dibandingkan yang manual sebagian yang kita laksanakan.